Korang dengar lagu Jawa ni. Dengarkan lagu Jawa sayang. Ini Gending Pakurmatan, Keraton Yogyakarta sayang. Ayo. Lagi apa nih? Orang pasti pikirnya macam-macam nih, Apa nih lagu katanya? Sementara korang apa? Pada tunggu kan, korang dengar lagu. Lagu Jawa dulu. Korang harus dengar dulu lagu Jawa dulu. Oke. Say hi, thank you sudah join. Dari Kila Lutfi. Siapa? Lutfi. Sambil korang tengok macam mana kita nak borak apa, korang dengarkan dulu sayang lagu Jawa ni. Macam tu. Hai. Halo, Lutfi ya? Hai. Lutfi apa? Sanui? Sanui ya? Lutfi, Sanui bukan? Apa kabar Lutfi? Ya Allah, dia kemana? Seperti ditelan bumi dia sepertinya. Kamu menghilang di telan bumi. Kamu di mana Lutfi? Ya Allah. Tak balik Sabah kan? Dari Sabah kan ya? Sabah kan? Sabah kan? Apa kabar Lutfi? Ayo. Apa nih salah orang lah katanya. Yang mana nih? Sebab sebenarnya ada agent juga sayang namanya Lutfi. Sorry. Kawan baru aku. Call baru. Oke, salam kenal. Sorry ya, gak salah orang. Siapa namanya? Lutfi. Kula. Kula. Tapi dah lagu. Adalah bang. Dia lagu habis satu, lagu baru lagi ada lagi. Korang dengar tak lagu apa ni? Korang dengar tak lagu apa ni? Cuba dengar betul. Dengar tak lagunya lagu apa? Ini lagu Bali ke lagu Jawa? Jogja bang. Oh, Jogja. Jogja punya lagu bang. Ini lagu Jogja, lagu kebangsaan. Betul? Lagu keraton. Oh, lagu keraton. Lagu kerajaan. Lagu kerajaan. Lagu macam apa? Istana gitu lah. Kan? Oh, di sini bilangnya istana ya bang. Di sana bilang keraton. Sebenarnya istana juga. Tapi kalau sana lebih ke namanya keraton. Keraton tuh tempat-tempat para raja-raja saya. Oke. Udah habis begitu bang. Oke, apa tuh? Assalamualaikum mami. Aduh, I miss you mami. Ayo, mami harus denger dulu nih lagu dari Jawa nih. Dengar, tak apa. Dengar. Dengar. Jauh. Dengar. Oke, dengar kan? Oke, dengar. Saya ke sana. Oke, tak apa, takut jatuh. Sana lagi kuat je jadi. Oke, dah. Kuat sekarang nanti korang dengar ke kita nak cakap? Korang dengar tak? Mami dengar tak Rana cakap nih? Boleh bagi tahu mami? Nanti muzik lagi kuat. Suara oke tak? Clear tak nih Rana cakap? Takutnya nanti suaranya lagi kuat daripada lagunya lagi kuat mungkin daripada cakap kan? Lagu macam Jawab. Apa yang kamu bayangkan? kalau malam-malam seorang dengar ni risau juga kan. Betul lah. Rasa risau lah dengar malam seorang kan tiba-tiba. Dengar. Okey, dengar. Okey, kita mulai lagi. 3, 2, 1, go. Okey. Assalamualaikum semuanya. Assalamualaikum semua. Selamat malam. Saya Kari Zuri. Okey, saya Ratna Pratiwi. Kami daripada Dapur Jogja. Okey, kepakaran kami adalah menghasilkan sambat asli dengan cita rasa Indonesia untuk kepuasan makanan bersama keluarga tercinta. Dan kami membantu mereka yang rindukan sambal asli rasa Indonesia. Dan boleh hubungi kami di sosial media, di IG dengan @dapurjogja atau di Facebook group Dapur Jogja, seperti itu. Atau korang boleh WhatsApp kalau korang ada nak mau tanya pasal seputar Dapur Jogja, boleh WhatsApp di number 01111264120 sayang. Okey. Untuk topik malam ini sayang, Ratna akan bercerita sayang tentang kenapa kita harus positif. Betul. Pelan sikit. Okey.
Ya, kuat sangat Okey. rasa. Dengar, tapi dia bilang dengar. Dengar, kan kuat sangat kan susah nak Okey. cakap. Okey. Okey. Okey, Red. Okey, topik malam ini sayang, saya akan cerita pasal kenapa kita harus positif. Korang pernah tak rasa macam macam mana rasa macam bila bangun pagi kan, lepas tu korang rasa macam tak ada mood, korang rasa macam stres, Yes. tension kan. Lepas tu satu hari tu sampai petang korang stres. Yes. Okay, sampai semua benda tak kena lah. Ya. Jumpa mungkin pergi kerja kena marah dengan bos ke, ataupun jumpa kawan gaduh ke. Lepas tu on the way mau pergi ke office ada je benda yang tak kena. Itu tak kena. Mungkin kereta nanti boleh rusak. Kan tu mana bad mood kan? Betul. Lepas tu sangkut dengan jam. Lambat masuk kerja. Betul. Macam tu kan. Lepas tu benda tu akan efek satu hari korang. Yes. Pernah tak rasa macam tu? Mesti pernah kan? Mesti pernah kan? Betul. Ataupun pernah tak korang rasa bangun pagi tiba-tiba korang rasa macam semangat lah, macam best lah, apa semua kan. Lepas tu rasa happy, energy kan. Lepas tu pergi office jumpa kawan-kawan pun happy. Borak-borak, gelak-gelak. Betul, karena auranya sudah positif kan. Sampai petang. Lepas tu bila dalam jam pun korang happy juga. Yes, padahal jam tu sebenarnya jam. Mungkin lagu dia best-best ke buat happy. Betul, atau tak ada good news, mungkin naik gaji atau tak naik jabatan kan. Itu jadi buat tambah happy pernah, lagi. Kan, pernah. Seperti kan? itu. Itu macam itu yang apa kita orang nak terangkan macam topik hari ini pasal positif. Yes. Kan? Itu kenapa kita kena positif daripada negatif. Yes. Macam tu kan. Betul. Itu yang macam apa yang daripada pengalaman kita sendiri kan. Yes, betul tak? kita nanti akan cerita sayang apa kita punya pengalaman sendiri pasal kenapa kita harus positif dan impactnya apa kalau kita positif dan impactnya apa kalau kita negatif juga ya bang. Betul, Nanti betul. kita akan cerita dekat korang semua, tapi sebelum korang tengok kita punya share dekat korang semua, jangan lupa untuk like dan share di di Facebook grupnya Dapur Jogja. Kalau korang share, insya-Allah korang akan dipermudahkan segalanya. Jadi kawan-kawan lain dengar juga. Betul, karena pasal positif kita cerita. Yes, kita akan kita akan cerita pasal positif. Kalau menurut abang sendiri, abang ada tak pengalaman positif dalam bekerja bang? Bekerja untuk positif apa yang best? Kau boleh tahu? Mungkin boleh share? Okey, positif saya punya pengalaman kan. Pengalaman saya. Okay, thank you sudah join dari Matmos. My mom's _kitchen and Hai. Syarir _Saleh. Syari Saleh. Hai. Assalamualaikum. Salam kenal semuanya. Hari ini kita akan cerita pasal kenapa kita harus positif. Betul ke? Okey, nak cerita pengalaman saya kan. Apa yang saya ingat lah, memang ada banyak kesan-kesan positif dan negatif juga. Tapi apa yang saya ingat lah kan. Contoh bila kita keluar, contoh kita macam saya cakap tadi lah, kita bangun pagi, kita akan, kalau kita rasa macam bangun pagi tu kita akan rasa macam lembik. Lepas tu lemah, tak ada energi. Lepas tu rasa macam malas-malas je. Malas-malas saya nak buat benda, malas-malas nak buat slow-slow je kita buat kan. Lepas tu saya akan jadi, satu hari tu saya akan jadi macam malas. Jadi tak ada produktif. Hai Abang Longke. Abang Longke. Syahir. Apa khabar kat mana tu? Saya kat Shalam, aku kat Shalam. Syahir kau kat mana? Terengganu ke? Ni kawan-kawan Unit Trust dulu. Unit Trust dulu. Itulah sayang. Karena topiknya kita kenapa kita harus positif. Alhamdulillah sayang, orang yang join tengok live IG dan Facebook ni sayang adalah orang-orang yang positif. Betul tak bang? Betul. Karena dia menarik dengan topik kita hari ini. Kenapa kita harus positif? Inilah orang pada join sayang. Okey. Mantin. Oh, Mantin. Dekat je lah dengan Seremban. Aku kadang-kadang balik Seremban kan. Betul. Kita lalu juga lekas kan. Lekas, betul. Lalu bolehlah nanti kalau ada time kita boleh jumpa lah. Betul. Abang Saleh. Kita panggil Abang Saleh ya. Syahir. Syahir aja, Syahir. Oh, Syahir. Okey, Abang Syahir. Bolehlah nanti jumpa. InsyaAllah kita ada masa. Macam mana bang? Pengalaman saya kan. Okey, macam bila kita down, kita negatif, kita kena kawan dengan orang yang positif. Macam contoh bila kita tak ada mood kerja, kita rasa down, kita rasa stres, so kita kena cari member yang positif. Bermakna circle-circle kita yang positif. So benda tu akan macam dia naikkan energi kita balik. Benda positif tu akan datang balik. So sebab tu kita kalau negatif tu kita jangan layan. Memang kita akan negatif, normal lah manusia kan. Betul. Kita akan rasa stres, akan rasa down, akan rasa give up, macam-macam. Itu normal. Itu normal. Tapi macam mana kita nak
nak handle benda tu. Macam kita nak control. Kita boleh control sebenarnya sebab benda tu akan efek banyak benda kalau kita negatif. So sebab tu kita kena positif. So kita kena, bila rasa negatif, kita kena cari kawan-kawan yang positif. Dan bila ada kawan yang negatif, kita kena cari kawan-kawan yang positif lah untuk kita cover balik. Gitu. Itu apa yang daripada pengalaman saya dulu, saya kerja macam banyak jumpa klien, banyak apa, kadang-kadang jumpa klien tak dapat close. Jumpa klien ada problem lah, klien tak puas hati lah, macam-macam. So macam benda tu memang jujur memang akan efek kita dari segi emosi. Tapi macam mana kita nak handle benda tu, macam mana kita nak counter, nak lawan balik. Nak lawan balik. So kita kena salah satu cara nak positifkan, kita kena macam apa, kita kena fikir benda tu macam ini challenge. Ini semua ni challenge je. Ni cabaran je kan. Kita kena move on, kita kena next balik. Macam tu. Dari segi berkawan lah. Betul. Kan. Itu kalau kamu dia macam mana? Pengalaman. Kalau dari pengalaman aku sendiri, kalau dalam hal kita harus positif ya. Dulu aku tuh pun kerja di forex, di indeks gitu kan. Dan pasti ada teamwork. Teamwork tuh memang betul-betul memang buat jadi efek buat diri kita juga lah. Yang tadi my husband cakap kan, dia cakap bahwa kalau kita di lingkungan kawan-kawan yang positif, kita akan ada impact, kita jadi positif juga ya bang. Mungkin kita pun ada problem, kita boleh share sama kawan kita yang memang dia mungkin kita pada saat itu kita lagi down, jadinya negatif tuh bang. Karena kita down, kita jadi negatif tuh sayang. Tetapi karena kita ketemu dengan circle yang positif, kita jadi akhirnya dari yang negatif tuh sayang hilang, langsung jadi positif. Oh mungkin saya harus buat seperti ini, saya mungkin harus buat seperti ini. Atau mungkin bang pada saat itu ada kawan close bang, itu yang kita buat jadi positif lagi. Jadi kita boleh, kita boleh nih close segini, kita boleh lagi nih jumpa klien macam nih, macam tuh. Itu yang impact buat kawan tuh, memang circle tuh harus kita yang kontrol, harus kita yang cari. Jadi macam yang kemarin my husband cakap kan, dari 5 kawan tuh kita akan jadi macam mana bang, yang 5 kawan? Yang ke-6. Macam mana kalau yang ke-6 tuh? Contoh macam apa yang saya cakap semalam, apa yang kita akan jadi sekarang, apa yang kita akan dapat sekarang bergantung pada 5 orang yang kita berkawan. Betul tak? Betul. Dan kita ibaratnya dalam hal waktu saya Prata kerja di Jakarta, saya memang impact dari kawan-kawan positif itu sangat best sekali buat saya Prata, karena dengan adanya kawan-kawan, dia saling support sayang, dia bagi semangat ke kita. Nak jangan down, nak jangan down, nak terus, nak lu bisa, lu hebat, gua tahu lu bisa, lu. Nah jadi mereka tuh kasih semangat sayang. Dengan adanya teamwork tuh, dia orang akan bagi semangat dan mereka akan bagi masukan ke kita. Apa yang harus kita buat, besok kita nak buat apa. Dan terus juga tadi betul kata my husband, kalau pagi-pagi kita bangun udah moodnya udah best, sampai petang pasti akan best sayang. Itu yang memang itu pengaruh sayang. Jadi korang nih kalau boleh bangun tidur nih, orang langsung happy aja muka. Walaupun kalau ada masalah, hilangkan dulu masalah tuh, tapi happy ya dulu bangun tidur. Itu yang memang harus kita pikir macam tuh. Sebab kalau kita punya hati yang happy sayang, kita punya hati yang positif, sampai petang pun akan jadinya positif sayang. Itu pengaruh sekali loh sayang. Impactnya memang adalah macam tuh. Ya. Kadang-kadang kalau kita bangun pagi itu kalau kita jerit, itu akan macam dia akan macam bakar kita, macam bakarkan energi kita kan. Dia jerit, bangun pagi tu cubalah jerit kan. Tapi janganlah jerit supaya orang satu taman dengar kan. Macam tu kan. Boleh jerit depan cermin ke macam tu kan. Lepas tu benda-benda tu yang akan buat korang positif. Lagi satu, apa benda yang boleh buat positif, apa yang korang pakaian. Betul tak? Korang pernah rasa tak bila korang pakai pakaian yang best, pakaian yang macam selekeh ya, pakaian teruk lah. Mungkin pakaian yang kotor-kotor ke, yang tak lepas best tu lah. yang apa koyak-koyak ke kan. Lepas tu korang keluar, apa korang akan rasa? Mesti korang akan rasa negatif. Korang rasa macam tak ada, rasa macam rendah diri. Kan, rasa rendah diri kan. Tak ada confident. Tak ada confident. Nak jumpa orang ke, nak cakap dengan orang pun macam pakai macam ni. Mesti akan rasa macam tu. Walaupun apa-apa style, walaupun macam mana lah. Kalau macam benda tu macam style ke fashion ke apa, tapi kalau korang pakai benda tu macam bukan benda yang apa, macam benda pakaian yang membanggakan. So, jadi macam kita nih sayang, pasti kan ada namanya pakaian yang favorit, betul tak bang? Betul. Pakaian favorit, seluar favorit, slipper favorit tuh pasti korang ada lah. Macam budak-budak lah sayang, budak-budak pun boleh pilih sayang mainan favorit dia ini. Dia akan main itu aja. Dia akan suka itu aja. Sama lah macam kita pakai baju nih sayang, apa yang kita suka, kita akan pakai baju itu aja yang memang kita rasa macam kita best, kita confident lah. Macam tuh itu yang
memang itu ada impactnya juga sayang. Jadi berarti dari segi performance itu pun akan ada aura positif sayang yang akan muncul dari kita punya berpakaian, kita dengan kita cara bicara, itu pun ada impact positifnya juga sayang. Karena yes, misalnya contoh nih saya kayak Sefrata nih, cakap macam nih kan, orang pasti akan semangat kan, macam orang coba macam nih. Karena jujur saya Sefrata dulu, Sefrata dapat beasiswa untuk leadership, untuk belajar leadership. Jadi Sefrata macam mana kontrol cakap macam ni memang Sefrata belajar lah macam itulah. Itulah yang buat kita jadi tambah confident, tambah macam berani sayang. Karena mental tuh sayang, setiap orang tuh berbeza-beza. Ada orang yang pemalu, tak berani cakap tuh ada sayang. Ada yang cakap macam ada yang cakap berani cuma di phone, tapi face to face dia macam gigil. Ada sayang, memang macam-macam. Jadi buat saya untuk orang yang positif tuh sayang, dia akan nampak dari body language dia cakap, lepas tu dari berpakaian, dari confidentnya macam tu. Mungkin kalau kita nampak macam macam tu ke, mungkin kalau orang yang tak biasa jumpa sama orang yang confident sayang, dia akan pasti fikir macam apa namanya kalau itu bahasa Indonesianya lenje. Macam suka bergedi bang, gedi. Sebenarnya bukan gedi sayang, itu karena dia ada aura positif, itulah dia macam tu sebetulnya. Jadi orang harus bisa bedakan orang yang positif sama orang yang bergedi itu lain sangat. Gedi itu negatif ke? Orang gedi ke? Macam gedi tu macam orang over kan, terlebih-lebih kan. Yes, tapi kan ada juga bang orang yang sometimes kita lihat, kita kan hanya memandang di luar bang. Manusia itu hanya bisa melihat di luar, tapi sebenarnya dia bukan bergedi sayang, memang dia macam tu. Macam dia punya cara dia cakap memang macam tu, tapi sebetulnya dia tak bergedi sayang, memang dia cakap dia macam tu. Ada juga macam tu bang. Bergedi sedikit bergedi. Bukan bang. Ya Allah. Bukan. Saya bayangkan bergedil. Bergedil makanan bang. Ya Allah. Bergedil tu macam bergedi tu macam adik-adik. Hai Dapur Jogja, sukses dan berjaya selalu. Terima kasih Mami Abigail. Terima kasih Abigail. Mami dia. Mama Abigail. Terima kasih Mama Abigail sama Mama Alira. Terima kasih. Wow, ini enjoying live nih saya dari Jakarta, Indonesia. Sampai ke Jakarta. Jangan travel dapat. Dan walaupun kita nggak bisa travel sayang, tapi orang Indonesia, orang Jakarta nih tengok Dapur Jogja. Jangan sedih sayang. Tadi saya berkata udah live sama Kak Eza di Australia. Sekarang kita lagi buat live lagi yang join orang dari Indonesia sayang. Jangan sedih sayang. Kau dah nampak tak positif ni social media ni? Yes. Tapi kita positif kan? Nampak tak positif ni? Macam walaupun kita jauh, tapi kita boleh je apa jumpa orang yang luar negara, dekat overseas, kita boleh je connect. Betul. Connection tu yang macam positif ni teknologi. Betul. Itu balik pada kau dari segi teknologi pula. Ni saya punya pendapat Yes. Teknologi ni sebenarnya memang benda yang sangat-sangat berguna, membantu. Yes. Benda yang penting. Benda yang sangat-sangat berguna sangat-sangat. Tapi bergantung pada macam mana kita pakai, macam mana kita apply. Benda tu kadang-kadang teknologi ni boleh buatkan kita jadi bagus, positif, ataupun boleh membuatkan kita jadi lagi negatif, lagi teruk, lagi jahat. Betul. Bergantung pada diri kita macam mana kita nak applykan teknologi. Kita ambil yang bagus ni lagi segi positif lah. Lagi banyak kita akan dapat. Kan macam tu. Itulah sayang, itu dalam hal teknologi pun kita yang kontrol sayang, kita nak macam mana. Betul. Kan dari segi kawan, orang juga yang harus kontrol macam mana orang punya kawan. Itu satu ya sayang, untuk punya kawan, untuk punya teknologi, apa yang orang nak. Lepas itu dari segi kawan. Lepas tu saya dari segi misalkan contoh, biasalah saya yang di office kan. Di office kan ramai kawan juga ya bang. Tak hanya kawan di rumah tahu, bukan kawan hanya di dekat-dekat taman, tapi kawan office yang selalu bisa dibilang time orang lagi banyak di office daripada di rumah. Karena kalau di rumah orang hanya istirahat, rest, betul ya bang. Tapi 8 jam sampai 9 jam orang akan lama ada di office. Itu bisa dibilang masa orang akan lebih lama di office daripada orang ada di rumah. Dan itu macam mana orang boleh kontrol, macam mana orang punya kawan yang memang dia punya pikiran yang positif ya bang. Macam tu. Itu sebab sayang kalau orang punya kawan office yang positif, itu akan impact nanti kalau orang balik ke rumah. Itu pengaruh juga sayang, karena kalau orang punya kawan office yang positif, orang tidak akan jadi marah-marah, orang selalu sabar, selalu banyak istighfar. Lepas tu macam selalu ingatlah sayang, apa yang memang tak patut, jangan buatlah. Sebab kawan-kawan office kita yang memang mengikatkan kita. Macam contoh ya sayang, namanya di office kita pasti suka sedih ya bang. Pasti ada kawan yang bilang, sabar ya Ratna, insyaAllah Ratna, besok ada rezeki Ratna. Macam tu lah sayang. Jadi sometimes tu sayang, kawan-kawan office tu juga pengaruh sayang dalam segi kepribadian kita juga. Kalau kita ada
balik ke rumah macam mana impactnya bang, itu pengaruh sekali bang, karena ini aku belajar dari aku punya pengalaman kan. Ibaratnya kalau kita di office tuh memang best, pasti sampai ke rumah pun best juga. Dari rumahnya udah best sampai ke office best juga, jadi memang itu pengaruh saya sampai petang tuh memang pengaruh saya macam itu. Betul. Lepas tu apa lagi untuk membuatkan kita positif kan? Apa yang kita buat, apa yang saya pernah buat dululah hari-hari kan. Apa yang saya buat hari-hari dulu untuk saya jadi positif, untuk saya rasa untuk jadikan mind kita positif kan. Kita kena buat hari-hari, kena buat at least to do list tau. Kita kena tulis apa itu yang apa yang saya buat lah, apa kita nak buat. Tapi biasanya bila kita nak tulis, biasa benda tu kita akan buat malam sebelum. Bila malam sebelum tu, bila sebelum nak tidur tu, kita akan fikir apa kita nak buat besok, apa kita punya plan. Kita akan tulis, saya akan tuliskan. Biasanya dia akan jadi dalam 10. Mula-mula saya tak akan tulis nombor tau. Saya akan tuliskan dulu apa saya nak buat, saya nak buat 1, 2, 3, 4. Lepas tu dia automatically dia akan jadi minimum akan jadi 10 minimum minimum. Bukan minimum, tapi dia boleh pergi dalam 20, 15 dia boleh pergi. Tapi minimum kalau tak ada benda nak buat pun mesti 10 benda yang ada benda kita kena buat. Lepas tu bila kita dah buat macam tu, saya akan tuliskan lah, okey, dia punya priority dekat mana. Nombor 1 kat mana, nombor 2 apa nak buat dulu, apa nombor 3 nak buat dulu, nombor 4 nak buat dulu, nak buat apa. Lepas tu daripada situ, tapi dia punya tips dia kena buat yang susah dulu. Yang susah dulu dan benda yang paling penting dulu. Sebab benda priority ni ada yang paling priority, ada yang second, ada yang first priority, ada yang second priority, ada yang third priority tau. Ada yang nombor 1, 2, 3. Semua benda ni penting. So apa yang kita nak membezakan yang paling penting. So benda yang paling susah dulu atau benda yang paling mudah dulu dibuat. Bukan. Macam Ada orang mungkin dia akan buat benda yang mudah dulu. Tapi yang sebenarnya eloknya ini pendapat masing-masing lah. Kan ada orang dia akan buat benda yang mudah dulu. So dia akan buat yang senang dulu, dah settle senang dia akan buat yang susah dia juga. Tapi macam saya suka buat benda yang susah dulu. Bila kita buat benda yang susah dulu, at least kita dah tak ada stres, tak ada pening kepala. So kita dah buat yang santai-santai, senang-senang macam tu kan. Tapi balik pada apa yang priority lah sebenarnya. Nombor 1 tu kan. Benda tu bila kita buat, kita akan jadi positif. Sebab apa tau? Sebab bila kita buat benda tu, kita akan jadi proaktif dalam hari tu. So kita tak produktif juga bang. Produktif, betul. Bermakna kita dah ada benda nak buat. So benda ni sebenarnya saya belajar dekat arwah mak saya juga. Sebab arwah mak saya ni memang dia akan tulis apa-apa, dia akan tulis. Semua benda dia akan tulis kan. Sampai detail saya. Sampai detail apa anda pun tahu. Sampai saya berkata saya ingat semalam atau hari itu saya berkata dia datang ke mana, ke Seremban ya sayang. Saya berkata tengok mama punya almarhum, mama punya tulisan sayang, sampai saya berkata waktu wedding apa aja, cateringnya apa, lauknya apa sayang ditulis di situ sayang. Sampai lauk makan catering pun dia tulis sayang. Macam ikan lah apalah dia tulis sayang di situ. Memang betul-betul detail lah mama. Betul. Itu dia ada buat checklist semua kan. So benda tu yang memang saya belajar daripada dia, daripada arwah mak lah benda tu kan. Sebab saya nampak dia akan setiap malam dia akan tulis sampai fikir apa benda yang mama tulis ni kan. Apa ni dia tulis apa dia nak buat, itu apa yang dia ingat. So macam nak kata diary, boleh kata diary juga. Kadang-kadang diary benda yang diary untuk memori, dan diary tu untuk mengingatkan plan dia apa next apa kan benda tu. Berarti sampai mama nak bayar apapun mama tulis ya bang. Hari ini sampai macam hari ini sayang mama contoh ya sayang, hari ini mama contoh ada bayar ke TNB contoh ya sayang, terus mama ada bayar elektrik ke, nak bayar orang tukang kebun ke, itu dia akan tulis sayang. Mama macam tu. Hari ini dia buatnya apa dia akan tulis macam tu. Itulah mama betul sayang. Oke, terima kasih. Abang Azwan. Assalamualaikum Abang Azwan. Terima kasih abang. Terus abang siapa nih? Rambutan dah habis belum Azwan? Apa namanya? Monheleni. Monheleni. Rambutan dah habis ke Azwan? Rambutan. Ni rambutan kita tak habis lagi. Dah ada banyak lagi. Masih ada lagi tu rambutan. Macam tu. Tadi apa? Okey, benda apa tadi lupa dah. Itu apapun semua ditulis bang. So macam macam tu. So macam apa yang saya ingat ada punya pesan kan. Betul-betul benda tu sebenarnya logik sebenarnya, betul lah benda tu. Macam dia cakap kenapa kita nak kena ingat. Kalau kita bermakna macam mana macam kita bila kita tulis apa yang to do list kan. Kita mengurangkan masalah dekat otak kita. Bermakna otak kita boleh fikir apa yang benda-benda yang lain yang akan datang, apa benda-benda yang akan buat lagi. So bermakna kita just follow je apa yang kita dah tulis tu. So kita tulis, so otak kita dah tak payah fikir dah, otak kita akan follow je apa yang kita tulis tu. Lepas tu otak kita boleh bekerja untuk fikir benda yang lain. So bermakna dia boleh
buat double kerja lah, lagi proaktif lah. Yes. Kan benda tu. Itu macam itu yang gunanya kena tulis. Sebab dia cakap bila tulis tu kita akan follow, membuat kita disiplin juga. Betul. Disiplin betul. Juga kan. Sebab mana kita tulis kita akan follow. 1 nak buat apa, betul. 2 nak buat apa, 3 nak buat apa. Assalamualaikum. Terima kasih sudah join Kak Dian. Ya, Diana Razman. Kak Diana Razman. Assalamualaikum Kak. Terus ada lagi yang sudah join dari Zakiah Sapri. Hai. Assalamualaikum. Terima kasih sudah join. Stay dekat mana kau boleh tahu? Mungkin first time baru tengok. Dan yang pastinya kita di sini saya ingin share pasal hal-hal yang berbau dengan positif saya. Cuba korang share apa yang benda yang positif yang korang ada apa buat hari ni kan. Boleh share, boleh komen lah. Boleh komen tak dekat situ, bagi tahu apa yang korang dapat hari ini yang positif. Sebab saya setiap orang akan ada impact positifnya lain-lain. Pasti ada. Jadi boleh tak korang boleh share dekat sini. Sebab sayang kalau korang share dekat sini, korang memberikan semangat buat orang lain lagi. Betul tak bang? Itu pun pahala juga saya. Korang hanya typing aja sayang. Okey, hari ini saya Ratna macam ni. Nanti kita bacakan. Nanti kita akan bagi tahu dekat orang ni yang sudah join juga di Facebook live-nya Dapur Jogja. Sebab SG Dapur Jogja ni grup saya, jadi boleh ditengok sama semuanya. Macam tu. Dermawan. Okay, thank you sudah join. Macam tu. Terus apa ni? Tiwi ini nenek Jakarta. Nenek. Nenek. Zakiah. Nenek apa kabar nenek? Ya Allah. Nenek Jakarta, Uko. Nenek, apa kabar? Nenek datang sini pergi Melaka jom. Ni nenek saya udah sampai ke Malaysia tau. Kan? Nenek ni pernah datang dulu, lepas tu saya bawa dia pergi. Tuh, nenek doain apa? Nenek, doa nenek selalu sukses. Amin. Terima kasih nenek. Ya Allah, ini sayang, ini nenek dari Jakarta sayang. Ini mamanya Mama Abigail. Jadi kita panggilnya nenek lah sayang, itu bahasakan untuk cucu. Jadi kita kalau manggil dia nenek, memang udah nenek sayang kan macam tu. Pernah dia datang 2 tahun lepas kan? 2 tahun lepas nenek pernah datang ke. Nenek datang dengan apa Rita. Dengan Rita, lepas tu sama aunty lah. Dengan aunty dia, lepas tu saya bawa mereka pergi Melaka. Main suap-suapan lagi sama kek. Romantis pokoknya. Pergi jalan-jalan Melaka kan. Lepas tu pergi singgah Seremban makan durian lagi. Alhamdulillah rezeki. Dan alhamdulillah rezeki bisa ketemu sama almarhum Mama ya bang. Dapat rasa durian kampung. Dapat rasa durian kampung. Jadi memang luar biasa sayang buat jadi saya berkata tuh sayang, itulah sayang, karena kalau kita positif sayang, kita akan dikelilingi sama orang-orang yang positif dan orang-orang yang selalu mendoakan. Orang boleh tengok yang ada di IG nih selalu mendoakan dengan cara mama, nenek nih cakap, doa nenek selalu sukses. Itu aja udah positif sayang. Betul sayang. Jadi saya percaya sayang, orang yang join di malam ini adalah orang-orang yang positif buat saya Ratna. Karena siapa orang yang tak suka positif sayang, kan? Pelik aja lah kalau orang tak suka positif. Tapi kalau buat saya sayang, saya berpikir yang penting kita positif, kita berkawan. Kalau positif kita berkawan, karena sayang kalau kita jumpa sama orang yang berkawan yang positif itu best sayang buat saya karena kita satu kepala. Kangen sambal buatan Dapur Jogja. Nenek bisa aja. Nenek ini pernah ngerasain sayang sambal pernah sambal iblis. Sambal iblis. Waktu itu Lita sama tante tuh anti saya. Sama nenek tidur di sini sayang, di rumah nih di Syalam nih. Terus saya pertama buatin sambal iblis sayang. Sambal iblis tuh sambal otentik Indonesia yang rasanya pedas sayang. Jadi kalau orang makan memang laju sayang. Nah husbandku suka juga. Macam tuh. Macam tuh. Ya nek, nanti nek kalau datang sini TV buatin sambal iblis ya nek. Sambal iblis sayang, bukan sambal bilis. Iblis. Macam tuh sayang. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, saya pertama cakap iblis lagi. udah pakai tudung kan, macam tu kan. Nenek cakap semoga COVID-nya cepat berlalu biar bisa berkunjung lagi ke Malaysia. Amin. Doain ya nek, semoga yang penting yang pastinya dari saya Ratna Dapur Jogja sama my husband, doakan untuk nenek Zakiah dan kakek juga di Jakarta, semoga sehat selalu ya kan. Itu yang paling penting nek, sehat selalu, panjang umur ya nenek. Di sisa umurnya semoga berkah. Buat kakek sama nenek bahagia sampai kakek nenek sampai akhir hayat. Yang pastinya nek dunia dan bahagia dunia dan akhirat, itu yang paling penting sayang. Terima kasih nenek, selalu support Dapur Jogja, selalu doakan yang positif buat Dapur Jogja. Terima kasih banyak. Itu yang buat apa namanya? Itu yang buat apa namanya? Dapur Jogja itu semakin apa ya? Saya semakin positif lah sayang, karena
karena Seprata dikelilingi sama orang-orang yang positif. Itu yang buat Seprata happy, sangat happy. Macam tuh. Boleh abang kasih itu lagi bang, apa itu nanti dia otomatis dia akan itu search lagi. Abang balik lagi gitu ke tepi, paling ujung macam biasa, ke page, macam ke page aja biasa. Yes, bawah. Itu tuh ada masih ada. Selalu support Dapur Jogja, selalu doakan yang positif buat Dapur Jogja. Ini masih teruskan. Ada Lita masuk. Ada Lita masuk, kejap ya sayang. Biasalah sayang kan kita. Yang dekat Facebook Ini udah ada di sini bang. Facebook dia disconnect Yes, Facebook dia disconnect, dia langsung itu, tapi kita lanjutkan. Jangan sedih sayang. Tetap kita lanjut, jangan sedih sayang. Jangan sedih. Cakap apa nih? Ada lagi yang cakap siapa nih? Amin ya robbal alamin. Terima kasih nenek doanya. Insya Allah ya nek, kalau ibu sukses di sini ya kan, bisa mengharumkan nama Indonesia juga, betul tak nek? Seperti itu sayang. Itulah yang best-nya sayang, kalau kita punya berpikiran positif, kita akan dikelilingi sama orang yang menyayangi kita, yang positif juga, yang pastinya bagi semangat sayang. Itu yang paling penting, karena buat Seprata adalah sayang, dengan adanya orang-orang terdekat, dengan adanya orang yang memberikan support, itu hal-hal yang positif. Itu buat Seprata adalah hal-hal yang Seprata harus bersyukur sayang, karena yang Seprata cakap kan, bersyukur itu maknanya luas sekali sayang, bermacam-macam. Jadi buat Seprata, dengan adanya orang yang positif, kita pasti akan bersyukur. Dengan kita punya pikiran yang positif sayang, pasti kita akan menerima apapun yang Allah bagi, apapun jalannya yang Allah bagi, itu kita akan terima sayang. Jadi buat Seprata seperti itulah sayang. Untuk orang sendiri mungkin ada pengalaman apa? Kalau orang positif mungkin hari ini kerja dapat apa, mungkin ada yang dapat boyfriend baru ke, atau mungkin ada yang lagi dating first time ke, itu pun positif sayang. Karena apa sayang? Dengan korang punya couple, dengan korang punya pacar, macam itu sayang, itu akan buat jadi korang tuh jadi berbahagia, berbunga-bunga juga sayang. Itu jadi hal yang positif. Karena apa? Dengan berbunga-bunga nih sayang, jadi tambah semangat. Kan pagi bangun tidur langsung semangat nanti dijemput sama boyfriend, macam ke office sama-sama, itu pun udah jadi buat tambah semangat sayang. Jadi memang buat Seprata, kalau kita positif nih sayang, macam-macam sayang. Punya boyfriend baru pun jadi positif, punya girlfriend baru pun jadi positif. Karena berbunga-bunga kan sayang, lagi jatuh cinta. Ada lagunya, jatuh cinta berjuta indahnya, macam itu sayang. Jadi itu ada lagunya sayang. Jadi untuk orang semua mungkin boleh share dekat Seprata apa yang korang pernah rasa kalau korang punya pikiran positif. Kalau boleh tahu, boleh share dekat Seprata lah. Untuk di Facebook sayang, ini part 2 ya, tadi mati, tapi dia sambung lagi. Macam tu. Untuk yang di Facebook ya sayang. Kalau di IG. Boleh terus. Okey, ni sambung balik. So yang ni dekat Facebook ni saya nak share dekat kawan-kawan Facebook. Yang topik kali ni pasal positif. Apa kesan-kesan positif kan. Lepas tu macam apa saya nak share macam daripada pengalaman saya. Bagi love. Tolong bagi love sikit. Buat di IG bagi love nenek. Kau bagi love banyak-banyak ke atas. Macam tu. Bagi love. Lepas tu apa macam daripada pengalaman kau nak kena positif ni, daripada contoh apa yang sekarang ni semua orang pakai handphone kan, semua orang ada gadget, semua orang pakai internet kan. So macam dalam zaman sekarang ni, untuk kita cakap tak tahu tu sebenarnya macam tak relevan. Untuk kita nak apa, untuk kita nak cakap tak tahu tu. Dulu pun kawan-kawan saya gelakkan saya sebab cakap apa-apa saya ni Google. Apa-apa saya ni Google kan, Mr. Google dia panggil kan, gitu kan. Eza panggil. Apa-apa Google. K ni apa-apa Google kan gitu kan. So tapi macam apa yang saya fikirlah, macam kita ada teknologi ni semua dah ada kat tangan. So untuk kita cakap tak tahu dalam apa benda nak buat, thank you. Dikasih love sama bakulan Lita. Terima kasih. Apa benda kita tak tahu nak buat, so kita akan kita boleh Google sebenarnya. Kalau contohnya dekat YouTube kan, kalau kita tak tahu benda-benda apa-apa, kita boleh Google je. Itu benda-benda yang positif sebenarnya. Betul. Kita boleh Google, kita dapat. Kalau kita tak tahu macam mana nak apa benda masakan susah. Apa makanan susah? Makanan susah tu maksudnya macam mana bang? Nak masak susah. Apa makanan yang paling susah nak masak? Contohnya.
mungkin sebenarnya bukan susah bang, tapi kesabaran yang ialah mencabar. Macam tadi aja kita pergi ke kedai rumah makan Padang ya bang, kita tanya sama kokinya kan, sama chefnya, dia masak rendang berapa jam sayang? 6 jam. Jadi kalau orang nggak punya rasa kesabaran, memang itu rendang tak jadilah sayang. So tak tahu nak masak rendang yang betul-betul rasa otentik lah, macam dekat Padang. So kita boleh Google sebenarnya, macam mana cara masak, semua dekat YouTube tu semua ada, dekat Google tu semua benda ada. Pulang pada kita macam mana kita nak belajar benda tu kan. So macam pada saya untuk cakap tak tahu tu memang tak relevan dekat masa sekarang, zaman sekarang. Lagi-lagi zaman sekarang, masa zaman Covid ni semua orang internet. Semua orang online kan. So macam mana kalau korang tak tahu nak bisnes, korang boleh Google je macam mana nak bisnes, macam mana nak start bisnes. Lepas tu kalau korang tak tahu macam mana nak uruskan apa, macam mana nak buat marketing, korang boleh Google je macam mana tips marketing. Macam tu kan. So macam-macam lah macam-macam information ada, tapi berbalik juga benda tu positif. Tapi kalau korang nak negatif, boleh je. Dan dalam internet, dalam teknologi, semua benda negatif ada. Betul tak? Korang boleh Google je apa-apa benda yang negatif, benda yang tak elok, semua benda ada. Kan? Tapi tu pulang pada diri kita. Kalau kita nak jadi negatif, negatif lah dia. Tapi kalau kita nak positif, positif lah dia. Tu pulang pada kita. So benda tu sangat-sangat penting lah pada saya. Itu dari segi teknologi dari segi apa yang cara kita berfikir. So pada saya macam sekarang tak ada orang yang bodoh lah sebenarnya. Semua orang boleh jadi pandai. Jangan kan gitu bang, nenek aja udah pakai handphone bang. Dia udah tengok IG, bisa doakan kita bang. Betul tak? Ini nenek itu umurnya sayang udah 60 lebih, masih main handphone. Pandai tak nenek sayang? Ya Allah. Orang-orang tua sekarang ni semua dia tengok YouTube kot, semua tengok ceramah dekat YouTube kot, semua tengok information, berita dekat YouTube. Kan? Diorang mesti ada Facebook. Betul. Dulu almarhum mama juga sayang, kalau korang tahu, mama tuh pukul 3 pagi belum tidur sayang, dia tengok YouTube sayang ceramah. Dia tengok dekat Facebook, grup-grup macam tu mengaji, sampai macam tu sayang. Kadang tengok anak dia, tengok Facebook anak dia, apalah budak ni buat, apalah dia ni buat kan. Tu komen kan gitu kan. Betul. Tiba mama komen. Mama komen ni jam segini, tak tidur ke mama? Macam itulah sayang. Itu macam sekarang ni teknologi lah sangat-sangat benda tu positif, tapi bantu pada kita macam mana kita nak pakai benda tu. Betul. Lepas tu sama juga dengan cara dari segi kehidupan kan. Dari segi kehidupan, contoh dapur Jogja, kita orang apa yang contoh hari ni, apa benda positif kita buat. Macam saya hari ni, apa benda positif saya buat, saya pergi jumpa klien. Saya pergi jumpa klien nak update dia punya investment, macam mana apa untuk dia punya retirement, investment dia kan. Saya pergi update tu lah, saya bantu klien lah. Itu benda positif yang saya buat. Lepas tu kita pergi mana lagi? Kita pergi tadi kita dapat message bang dari Halal Street UK. Kita dapat message daripada Halal Street UK dekat UK untuk masukkan produk dapur Jogja dalam apa e-commerce dekat UK. Kan macam tu. Itu alhamdulillah peluang. Itu buat ada peluang dan itu positif sayang. Jadi ibaratnya macam ni sayang. Kita ibaratnya kita memang kita punya barang kita mau grow, betul tak? Tapi ibaratnya dengan kita melakukan hal positif sayang, hal positif tu datang sayang ke kita dengan cara apa? Dia teks kita, dia offer lah bang, macam tu, betul tak? Dia akan attract. Dia akan attract. Sama juga negatif pun akan attract juga. Kalau korang fikir negatif, benda negatif yang akan datang. Kalau korang fikir positif, positif akan datang. So macam itu korang kena hati-hati, kena jangan negatif. Boleh negatif tapi jangan kena ada limit dia kan. Kena pandai kontrol dia. Betul. Jangan terbawa arus lah sama yang negatif tuh sayang. Karena kalau terbawa arus sayang, ya orang akan ikut ke negatif tuh sampai nanti hasilnya pun negatif juga. Betul. Macam tu. So apa lagi benda positif tadi yang kita orang buat dapur Jogja, kita orang pergi beli t-shirt. Kalau kita nak buat logo kat t-shirt. Kita kena tengok nanti t-shirt tu nanti kan. Lepas tu kita buat mask juga, kita ada plan. Jadi itu hal positif juga sayang. Apa aktiviti dapur Jogja hari ini kita buat apa? Macam itu. Kan? Seperti itu. Nanti kita akan buat label dekat mask, kan masker kan. Lepas tu dekat baju. Dekat baju. Kan? Jadi nanti selain korang boleh tengok kita punya kereta yang sudah ada stiker. Nanti kalau korang tengok saya pernah pakai baju ada dapur Jogja. Kalau nak foto-foto boleh sayang. Nanti saya pernah upload terus sayang di IG sama di Facebook. Gitu. Dan ini saya pernah mau info dekat korang juga nih, sudah ada yang join dari Bakulan_Lita sayang. Ini Bakulan_Lita nih dari Jakarta sayang, dari Indonesia. Ini salah satu bisa dibilang saya Bakulan_Lita nih orang yang berjasa sayang di dapur Jogja, karena dia bisa dibilang online shoppernya dapur Jogja untuk hal bahan dasarnya
bahan aslinya sayang, bahan asli langsung Indonesia. Ini dari Bakulan Lita lah sayang. Karena COVID nih sayang, jadi Bakulan Lita bisa tolong Sevrata dengan cara dihantar pakai kurir aja ya bang. Biasanya diantar sayang, langsung ownernya langsung datang ke sini. Macam tuh. Jadi karena COVID nih sayang, jadi hanya barangnya aja yang saya sampai. Yang pastinya buat Bakulan Lita, terima kasih sudah join, dan yang pastinya sukses selalu buat Bakulan Lita ya. Murah rezekinya. Macam tuh. Amin. Seperti itu. So apa lagi benda positif kan, dari segi dapur Jogja, itu yang hari ini dapat punya yang positif itu kan. So dari segi dapur Jogja yang lain, macam contoh apa-apa yang achievement kita kan, apa-apa kejayaan kita walaupun kecil pun kita akan celebrate, betul tak? Betul. Kan, walaupun kecil, walaupun benda tu kecil, walaupun kita close kecil pun kita akan positif, kita akan celebrate juga kan. Kita akan bersyukur jugalah. Bersyukur tu positif lah kan. Betul. Dan ibaratnya saya pernah hanya berpikir seperti ini sayang. Balik lagi ya sayang, misalnya contoh kalau kita punya aura positif, kita kan jatuhnya kita punya hal berbuat baik ya bang. Karena punya pikiran positif sayang, pasti kita akan berbuat baik ya sayang. Sebelum kita dapat news yang dari UK itu sayang, alhamdulillah sayang sebenarnya orangnya macam tuh. Kalau jumpa sama customer yang belum pernah rasa sambal sebenarnya akan bagi. Sebab sebenarnya pikir macam nih sayang, dia belum pernah beli sambal dapur Jogja, tapi buat sebenarnya adalah karena dia udah jadi customer, itu udah jadi keluarga kita, jadi kita bagilah sambal macam tuh. Terus tiba-tiba sayang ada dari UK Street, Halo Street, teks dapur Jogja, itu yang buat saya rata adalah itulah sayang, kalau kita berbuat baik dengan orang lain, kita akan dapat impact yang baik juga gitu, positif. Jadi bukannya saya rata cerita macam saya rata memberikan sesuatu macam dibagi tahu ya sayang, bukan, tapi macam apa yang kita buat, apa yang kita rasa positif, kita keluarkan dekat orang lain, dan kita dapat impact yang lagi ke kita. Itu aja. Jadi saya rata pikir macam, oh jadi kalau saya berbuat baik nih, dapatnya baik juga ke saya. Itu betul. Macam itu aja lah. Mungkin kadang sometimes orang atau orang mungkin tak ada perasaan apa yang orang pernah buat, terus impactnya ke kita. Kebanyakan orang tak ada perasaan lah bang buat macam tu kan, sebab mungkin dia orang tak ada pikir sangat lah. Tapi sebetulnya kalau orang pikir balik, flashback, oh ya tadi saya buat apa, oh tadi kenapa ya saya, tiba-tiba dapat lagi ke kita. Itulah saya yang sometimes ada beberapa orang yang tak perasaan mungkin macam tu. So apa lagi yang untuk kita positif kan, contoh lain. Untuk orang mungkin ada mau share hal positif apa yang korang pernah rasa. Boleh tak bagi tahu dekat Chef Ratna, dekat dapur Jogja, nanti Chef Ratna akan bacakan dekat korang. Mungkin info dari korang lah, apa yang korang boleh dapat hal positif hari ini, atau mungkin semalam ke, ya kan, tak ada masalah. Janji hal positif, boleh share tak? Apapun itu sayang, macam tu, boleh share tak? Apapun itu sayang. So apa lagi dari segi dapur Jogja, positif lah, apa yang saya pandang kan dari segi dapur Jogja pula. Kita dekat dapur Jogja ni kita grow perlahan, slow, tapi ada progress. Itu benda yang positif yang saya nampak lah. Kita tak ada modal yang besar dalam dapur Jogja, tak ada. Kita tak ada tiba-tiba dapat daripada langit ke, daripada bank ke apa ke, tiba-tiba modal besar ke, tak ada untuk niaga, tak ada langsung. Kita memang startup yang betul-betul daripada contoh daripada RM1 tu jadi RM2, daripada RM2 jadi RM4, jadi RM4 jadi RM8, macam tu. Kita slow kita akan apa. Amin. Okey. Amin ya Allah. Sesuatu kebahagiaan dengar berita bisa dapat tawaran di Halal Street. Selalu berdoa untuk dapur Jogja semakin mendunia. Amin. Terima kasih Bapak Nadita. Itu pun doa sayang. Doa pun itu yang positif. Jadi buat saya macam tu sayang. Tadi saya baru mendoakan dapur Jogja Bakulan Lita, tiba-tiba Bakulan Lita memberikan doa lagi ke kita. Jadi hal positif tu sayang. Sebenarnya bila orang mendoakan seseorang tu kan, doa tu kan balik pada dia tau sebenarnya. Betul. Kan dia bukan dia mendoakan untuk orang lain, dan doa tu akan balik pada dia sebenarnya. Betul. Dan kalau korang tahu, korang boleh mereka akan amin kan. Amin. Dan yang pastinya sayang, kalau korang tengok tadi yang saya pernah cakap kan, Bakulan Lita mendoakan dapur Jogja mendunia. Sebetulnya sayang, korang boleh tahu barang-barang yang ada di Bakulan Lita itu semua mendunia juga sayang. Dia nggak hanya just tip atau just tip tuh macam ini Pak. Kalau dibilang kita bahasa just tip. Just tip tuh online shopper. Just tip tuh jasa titip. Nak titip itu macam pas barang. Pas barang tuh titip bang, katanya bahasa Indonesia. Just tip, jasa titip. Jasa titip. Yes, sebetulnya online shopper. Online shopper kan ada jasa kan untuk bayar kan. Online shopper. Betul tak? Macam tolong belikan bag LV dekat UK, nanti aku kasih kamu uang. Online shopper. Betul, online shopper kan? Betul tak? Jasa titip. Bahasa Indonesianya jasa titip.
Just tip, kita short Just form. tip, just tip. Ya, just tip. Oh, Macam just tu tip. sayang. Jadi macam Bakulanita sayang, Bakulanita ni kan mendoakan dapur Jogja untuk mendunia sayang. Sebetulnya sayang kalau korang boleh tengok-tengok di IG-nya Bakulanita, itu semua sayang dia ada barang-barang dari Malaysia ada, Thailand ada sayang, dari mana-mana ada sayang, betul. Jadi buat Sefrata adalah doa, dia mendoakan dapur Jogja untuk mendunia. Sebetulnya barangnya dia pun udah mendunia juga sayang, sampai ibaratnya barang dari luar negeri datang ke Jakarta, dia yang bawa, dia yang jual, macam tu. Itu best tak? Itu doa juga, terbalik juga. Yang pastinya terima kasih untuk Rita, Bakulanita, selalu doakan dapur Jogja dan selalu support dapur Jogja. Siapa lagi? So apa lagi cerita apa yang daripada dapur Jogja lah, benda yang positif kan. So macam tadi Tadi abang bilang dapur Jogja tu kan dari bawah bang, dari betul. startup. Kita nggak ada bantuan dari bank lah apa, memang kita tak ada lah. Kita memang kita mulai from to zero lah bang. Cuba korang bayangkan kalau kita orang ni negatif rasanya kita boleh sampai ke titik ini tak? Ke level ni tak rasanya kalau abang bilang level ini ya, Indonesia bilang di titik ini bang. Titik dengan detik Di titik ini bang, di titik ini. Maksudnya di titik ini tuh di masa ini bang. Masa ni. Yes. Tuh balik lagi. Titik noda. Titik noda. Enggak ada lah. Apa itu? Siapa yang nyanyi? Itulah saya ada. Hetty Kosendang. Astagfirullahaladzim. Itu lagu mak gue. Nenek sih tahu tu. Titik noda. Tahu. Aku nggak tahu sayang. Aku lahirnya tahun 86 jadi aku nggak tahu tuh lagu itu. Aduh, lu pernah cakap apa dah? Ini sayang. Kalau misalkan dapur Jogja memang bisa grow cepat. Okey. Dapat dah. Okey, macam kalau lah kita negatif kan. Kalau kita berdua ni negatif, rasanya dapur Jogja takkan dapat sampai macam ni kan. Kita takkan ada. Kita mungkin sampai meniaga yang banyak je, lepas tu tak ada orang beli, kita dah give up lah. Betul. Ataupun baru nak buat sambal ke apa, lepas tu modal tak ada, kita give up dah. Mungkin jadi macam tu juga kalau kita negatif. Atau mungkin orang komplain, kita jadi ikut hati bang. Jadi kecil hati. Kalau mau dikomplain sama customer dah lah, kita stop lah. Betul kan? Macam tu. Kalau kita negatif, kita akan jadi macam tu. Tapi alhamdulillah sebab kita positif, sebab tu kita grow. Kita ke depan sikit kan. Betul? Macam tu. Sebab tu macam dekat grow lambat ke atau cepat ke tak ada masalah. Janji kita grow. Janji kita ke depan. Janji kita ke depan. Betul bang. Ke depan tu pula. Lepas tu macam ke depan tu kenalah improve. Assalamualaikum. Terima kasih Kak Hanan Kamalia. Assalamualaikum Kakak Hanan. Salam kenal dari Sefrata di sini dengan my husband di dapur Jogja. Macam tu. So macam tu lah saya cakap, macam kalau kita negatif, kita takkan dapat sampai ke tahap ni. Tu kita macam walaupun kita lambat ke kita cepat ke, tapi progress tu penting. Bermakna dalam kita yang berniaga ni lain daripada orang makan gaji. Kan berniaga ni macam banyak challenge dia, cabaran dia, dugaan dia, macam kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Betul tak? Kalau kita berniaga ni, kalau kita contoh orang makan gaji, dia masuk kerja pagi, habis petang, lepas tu balik rumah malam dengan anak, lepas tu tidur, lepas tu besok pergi kerja. Lagi rutinnya monoton, monoton. Sistem dia macam tu je, rutin dia. Tapi orang berniaga ni dia tak boleh duduk diam, dia akan fikir macam mana nak buat sale, macam mana nak buat marketing, macam mana nak betulkan produk, macam mana nak fikir staff lagi, account, macam mana nak fikir staff, ada banyak benda nak kena fikir. Macam mana nak naikkan gaji staff ni, kita harus fikir macam mana nak bagi bonus staff ni 3 bulan sekali. Macam mana nak sampai produk ni dekat UK contohnya, macam tu kan. So banyak benda kita kena fikir. So macam sebab tu kita kena, orang berniaga ni dia banyak berfikir bang. Kena banyak bertindak. Betul, kena positif. Positif. Bayangkan kalau orang berniaga ni dia ada macam-macam benda nak buat tapi dia negatif. Rasanya jadi tak benda tu? Tak ada. Mau berniaga 15 tahun juga macam tu juga. Kan? Betul. Walau berniaga dah 10 tahun, dekat 10 tahun ke, tapi masih dekat situ juga. Betul. Masih Nggak macam maju-maju. Contoh berniaga tapi dekat situ je juga. Tak grow. Income pun tak grow. Boleh tahulah income berapa. Sebulan contoh boleh tahu. Income boleh dapat mungkin dalam 5,000 boleh dapat income. Tapi dalam masa 5 tahun tu dia dapat income 5,000 je.
Yes, Itu flat. maknanya dia tak grow lah. Maknanya dia tak akan ke mana lah kat situ kan. Yes. So dia tak nak belajar, dia tak nak apa belajar ilmu kan. Tak mau improve. So macam itu yang macam pentingnya kita positif Belajar. dan kita merendah diri dan Yes. kita belajar, kita tak tahu. Betul. Kan? Kalau tak tahu tanya ya bang. Contoh yang paling apa yang saya selalu ingat jugalah, contoh macam kalau ni pada orang yang ada anak ada orang anak, macam korang ada anak, mungkin korang akan hantar anak korang pergi sekolah. Sebab apa? Bayangkan kalau korang tak hantar anak korang pergi sekolah, dia macam mana? Anak korang nak belajar, macam mana anak korang nak pandai? Fikir macam tu. Tapi kalau macam korang hantar anak korang pergi belajar untuk sekolah, tapi korang tak nak belajar untuk bisnes, macam mana? Kelakar lah kan. Itu yang saya fikir macam macam aku dulu belajar masuk sekolah, lepas tu sekolah, lepas tu masuk sekolah, belajar. Lepas tu itu yang daripada belajar tu kita dapat ilmu. Memanglah 100% mungkin tak pakai, tapi dari segi pengalaman hidup tu kita belajar kan. Situ. So macam memang walaupun kita dah habis sekolah, tapi kita still kena belajar. Dalam hidup ni pun memang kita kasih belajar sampai kita tua. Betul. Memang takkan stop pun sebenarnya belajar. Sebab tu kita kena belajar. Itu benda yang positif kan, betul tak? Betul. Betul. Jadi ibaratnya walaupun kita startup seperti ini di Dapur Jogja, kita maunya tuh macam slowly but sure. Itu tak bang? Slowly but sure lah saya. Ini macam kita step by step lah sayang. Storyful. Helpful. Apa macam step by step lah sayang, macam anak tangga sayang. Udah di step 1 kita mau ke step 2. Udah step ketiga kita ke step 3. Jadi udah step ketiga kita nak ke 4. Jadi tak ada sayang macam step ke 1 tuh langsung ke 4 tuh nggak ada sayang. Semua butuh proses. Ada seperti percaya sayang, trust the process. Kita menikmati prosesnya itu, kita yang merasakan prosesnya itu, dan kita yang belajar dengan prosesnya itu sayang. Jadi buat saya Ratna adalah untuk di Dapur Jogja, alhamdulillah sayang, walaupun Dapur Jogja ini ibaratnya masih baru ya sayang, dalam 2 tahun, tapi buat saya Ratna adalah ini pembelajaran buat di Dapur Jogja untuk bisa lebih grow lagi, lebih maju lagi. Nanti kalau kita udah maju dan besar, kita udah tahu macam mana kita nak handle benda yang kecil. Benda yang besar kita pun udah biasa handle dalam hal kita dari yang kecil itu pasti ada hal yang besar, tapi kita udah boleh handle. Jadi kita udah semakin kuat sayang. Ibaratnya sayang, sebab kita startup ya sayang, sebab kita di bawah tuh anginnya sayang, udah ada angin, semakin naik anginnya kuat juga. Makin naik lagi anginnya tambah kuat sayang. Jadi macam mana kita boleh kontrol angin tuh sayang? Macam mana kita boleh bagi solution dengan masalah tuh? Itulah kita butuh proses semuanya. Macam itu. Sebab sebenarnya happy sayang kalau misalkan pada saat PKP ini banyak orang-orang yang berniaga baru-baru tuh bagus ya bang. Betul. Apalagi yang jiwa-jiwa baru, lepas tuh orang jiwa-jiwa anak muda yang baru try juga bisnis itu, saya suka sekali. Karena apa saya, kita nih butuh saya para muda-mudi, belia-belia yang memang ada jiwa berniaga tuh yang memang kita butuhkan saya. Karena apa? Karena betul, saya memerlukan. Memerlukan. Oke. Yang kita perlukan. Sebab apa sayang, dengan jiwa-jiwanya anak muda nih sayang, jiwa kita jadi tambah muda sayang. Karena kita dikelilingi sama anak-anak muda yang kreatif, yang positif, itu yang kita suka lah. Itu kalau kita negatif, kita akan fikir alamak orang. Contoh kita buat sambal kan, Dapur Jogja buat sambal. Lepas tu bila kalau kita fikir negatif, kita akan fikir alamak ada orang buat sambal, ada orang ni buat sambal, banyak bisnes sambal lah sekarang kan. Boleh ke? Susah ke? Susah lah macam ni nak jual. Susah macam ni nak marketing kan. Kalau kita negatif, kita akan fikir macam tu. Tapi sebab kita fikir positif, kita fikir macam bagus lah orang bisnes sambal, bermakna macam orang nampak apa yang kita buat ni bagus, betul. Dan dia boleh buat duit. Dia memang boleh buat duit kan. Betul. So sebab tu ramai orang buat bisnes dan pada kita orang, walaupun banyak orang berniaga sambal pun tak jadi masalah. Sebab bila kita tahu kita punya produk, kita punya kelebihan, kita punya market juga. Kita punya market, apa yang special ni Dapur Jogja, kita tak perlu risau dengan banyak-banyak sambal. Berapa banyak sambal pun ada kat market pun kita tak risau. Sebab kita tahu Dapur Jogja apa yang special, apa yang Dapur Jogja ada, apa kualiti kita tahu kat situ. Kita pegang. Betul. Sebab kalau saya bikin macam ni sayang, setiap manusia itu kan lidahnya berbeza-beza sayang. Jadi saya percaya sayang, ini nih di satu dunia nih berapa juta mulut sayang. Jadi saya tak ada masalah sayang kalau misalkan itu sambal ada berapa juta macam pun buat saya tak ada masalah. Karena menurut saya manusia itu lidahnya berbeza-beza dan rasanya berbeza-beza. Kalau dia suka sambal tuh, dia akan beli sambal tuh juga. Macam tu aja. Tapi kalau dia tak suka, dia cuma beli untuk sekali aja. Jadi saya percaya sayang, semua tuh memang udah diatur semua lah.
Lepas tu macam contohlah macam dekat pasar kan. Dekat pasar korang tengok orang jual ikan. Kedai sebelah-sebelah semua jual ikan yang sama. Betul. Tapi kenapa bila di akhirnya dan dia nak tutup kedai, semua ikan tu habis. Betul. So walaupun dia jual ikan yang sama-sama ni, bukan dia jual ikan lain-lain, tak ada. Semua kedai ada 3, 10 kedai semua jual ikan yang sama tapi habis juga. Itu yang benda positif yang nak tunjuk, yang Allah nak tunjukkan kan. Rezeki tu semua orang ada. Yes. Kan tak perlu risau, cuma kita kena usaha je, kita kena buat apa yang terbaik. Mungkin tambah value ke, tambah apa yang special. Extra lagi. Buat extra ke, nak buat orang suka ke, benda-benda tu. Bagi bonus ke. Mungkin kalau buy one free one mungkin macam tu. Atau tak buy two free 3. Jadi 5 dapatnya macam tu. Jadi untuk korang yang nak berniaga tu tak perlu risau lah. Macam mungkin korang fikir macam aku nak buat produk A tapi dah ramai orang buat, aku nak buat produk B. Mungkin dah ramai orang buat, tapi kalau korang asyik fikir macam tu, sampai sudah korang takkan buat produk, sampai sudah korang takkan bisnes kan. Yang ada korang fikir dekat orang lain aja. Dia pun tak fikirkan korang. Betul kan. Itu benda yang positif yang kita kena fikir. Betul. Yang pastinya sayang, saya rata percaya sayang setiap manusia itu tidak ada yang sempurna. Betul tak? Sama juga seperti kayak sambal. Sambal tidak ada yang sempurna sayang. Lain tangan, lain air tangan, lain rasa. Jadi saya rata percaya sayang setiap manusia pun lain rasa, lain lidah, lain dia punya suka rasa macam mana. Jadi saya rata percaya itu aja sayang. Macam tu. Rezeki ada mana-mana. Betul. Macam tu kan. Itulah sebab tu topik hari ni kenapa kita kena positif kan. Dan yang pastinya sayang, kalau kita positif, kita punya aura muka pun lain sayang. Betul. Kita ada macam energi orang suka dekat dengan kita, kita orang suka jumpa kita, orang akan suka berkawan dengan kita. Benda-benda tu dia akan dekat kan. Dia tu pasti tu sayang. Saya Prata ni sayang, kalau saya Prata udah terkenal sayang sama orang-orang yang udah kenal sama saya Prata nih sayang, di dapur Jojo udah tahu nih. Pasti nih kalau order makanan di dapur Jojo nih ada aja dikumpulin, ada aja dibagi free, macam tu. Lita, 9 dari 10 rezeki adalah berdagang. Teruslah berdagang seperti Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Terima kasih. Ya Allah Lita Komala. Itulah sayang. Sayang orang yang join nih, orang-orang yang positif semuanya. Jadi saya percaya sayang orang yang join malam nih semua orang yang positif. Tapi ada juga tau, kadang-kadang orang pandang berniaga ni macam ada yang bilang mengemis bang. Mengemis, ada yang pandang rendah orang berniaga. Memang ada orang macam tu. Anas Sulaiman. Terima kasih sudah join Anas Sulaiman. Kan, berniaga ni ada orang yang akan ada rasa macam tu, fikir macam orang berniaga ni memang susah. Tak ada masa depan ke apa. Tak. Itu macam itu mentaliti orang yang negatif. Kan? Sebab macam Rasulullah sendiri berniaga kan. So macam betul. bila orang cakap macam tu, saya rasa sedih lah sebenarnya, rasa macam kelakar kan. Saya Prata bacain sekali lagi ya buat orang-orang yang negatif. Jadi harus dengar juga nih ya. Buat orang-orang yang negatif nih ya, harus dengar juga. 9 dari 10 rezeki adalah berdagang. Teruslah berdagang seperti Rasulullah. Korang rasa? Macam tuh kan. Rasulullah aja berdagang sayang. Jadi apa salahnya berdagang? Macam tuh. Jadi itu betul emang, tapi emang pasti ada ya bang. Kalau kita berdagang, berniaga tuh ada aja macam tu ya bang. Sebab tu bila berniaga ni kita kena ikhlas. Warna ikhlas tu kita kena buat produk yang berkualiti, produk yang bagus. Lepas tu produk yang bukan yang macam menipu orang, benda-benda tu kan. Benda tu yang akan membuat orang akan macam lagi pandang rendah. Macam tu kan. Sebab tu orang berniaga tu kita kena kena tahu kita punya produk, kita kena tahu kualiti produk kita kena jaga macam apa produk kita ni macam sangat-sangat bagus gitu kan. Jadi, kenapa dia bagus macam tu. Betul. Jadi berarti itulah saya yang kayak di dapur Jogja saya Prata tuh yang customer semua tuh pasti udah tahu lah saya udah terkenal kata dia cakap macam kalau order makanan di dapur Jogja ini pasti ada aja yang digubuskan. Entah buah potong lah, entah masakannya Chef Ratna lah. Jadi ada aja yang dibagi. Jadi berarti sayang mereka tuh beli barang di dapur Jogja, sayang beli produk di dapur Jogja tuh bebaloi. Dia cakap kata, ya Allah Ratna, kakak cuman beli ayam penyet, dibaginya macam-macam itu rezeki sayang. Jadi mungkin hari itu saya lagi buat jamu, saya bungkuskan jamu kunyit asam. Jadi macam-macam sayang. Dan abang ingat nggak orang yang jualan donat yang waktu kita masih pacaran sampai sekarang tuh abang masih ada sampai saya masih ingat kan? Dia jadi sayang kalau jual donat dibagi bonus ya bang. Itu pun juga ibaratnya buat itu positif juga bang buat aku. Karena orang jadi kenal dia bang.
Situ kita ambil yang benda yang apa yang positif yang kamu nampak dekat abang yang jual donat tu kan. Contohlah macam bila abang ada seorang apa peniaga ni dekat area Bukit Jelutong. Dia jual donat, memang famous lah donat dia. Memang dia sangat-sangat gebu lembut semua kan. Dekat roundabout tu sayang. Betul. Lepas tu donat apa donat apa gitu. Apa tahu lupa nama dia. Lepas tu bila tiap kali siapa yang beli dia mesti akan bagi lebih. Bonus satu. Mesti akan lebih satu. Lepas tu kadang-kadang bila nak tutup kan bagi lebih kan. Macam tu. Dia memang niat sedekah. Tapi sebab dia buat macam tu setiap kali kan. Sebab daripada dulu tau, daripada bertahun-tahun dah daripada pacaran saya Pratna sayang, saya tu udah 5 tahun sayang total ibaratnya. Lepas tu macam daripada dulu sampai sekarang dia buat macam tu dan dia terkenal dekat area Shalam Bukit Jelutong ni, semua orang kenal dia. Semua orang tahu donat dia. Memang donat dia memang kualiti, memang dia jaga kualiti. Dan cepat habis sayang. Tu. So macam maksud saya bukanlah pasal dia orang kan fikir dapat free, tak. Bukan. Apa value yang dia buat? Apa value yang dia letak kat situ, macam dia berniaga ikhlas. Sebab apa ikhlas? Sebab dia buat donat dia memang betul-betul kualiti, memang betul-betul sedap dia buat, memang dia suka buat donat, memang itu memang dia punya speciality dia. Memang dia punya resepi juga. Resepi dia juga. Lepas tu sambil tu dia tak kedekut. Dia akan bagi apa-apa lebih, bagi sedekah. Dia niat sedekah. Sebab tu yang buat orang kenal dia dan dia ada value kat situ dan dia akan sustain sampai bila-bila. Itu yang aku nampak. Dan waktu itu kita pernah bora-bora ya bang, sampai kita tanya ya, abang, kalau boleh tahu abang ada experience apa bang di bakery kan? Ternyata sayang dia ada experience di bakery 22 tahun di hotel kan? Betul, ada macam-macam hotel. Macam hotel dia udah kerja sayang yang ada di KL. Dia nama pastry chef lah. Betul. Pastry chef. Dan wife-nya pun buat cake juga sayang. Jadi buat saya Pratna itulah sayang, skill, keahlian, air tangan sayang itu memang tak boleh tipu lah sayang. Kalau sedap memang sedap. Macam itulah sayang. Jadi buat orang-orang yang berniaga nih, buat saya Pratna adalah saya Pratna suka sayang berniaga. Sebab kalau kita berniaga nih sayang, kita akan jumpa beberapa semua customer dengan berbagai karakter. Betul tak bang? Tapi di situ saya buat saya Pratna adalah saya Pratna akan punya teman baru. Kalau kita ambil positifnya ya, betul tak? Kalau kita ambil positifnya nih saya, kita berniaga jumpa orang banyak. Ramai orang-orang kita tukar-tukar orang kita jumpa, itu jadi kawan sayang, jadi family. Positif ya bang. Jadi macam tu sayang. Itu buat saya Pratna lah, pendapat saya Pratna kenapa senang berniaga. Macam tu. Okey lah. Itu je topik untuk hari ni. So nanti besok kita akan buat topik lain pula. Yang pastinya semoga malam ini topiknya yang bertopik mengapa kita harus positif, semoga bisa jadi buat korang berpikir, betul tak? Korang jadi mungkin bisa berubah ya kan, mungkin korang selama ini mungkin ada rasa negatif juga, namanya manusia kan gak perfect sayang, sometimes tuh pasti ada negatif bang. Tapi mudah-mudahan dengan korang mendengarkan kita punya cerita pasal positif nih, mudah-mudahan korang jadi terinspirasi. Jadi ambil yang positifnya sayang, buang yang negatifnya. Jadi buat itu aja sayang, kalau buat saya Pratna pesan untuk malam ini. Kepada saya, pesan saya yang last macam apa yang bagaimana cara kita nak positif lagi kan. Macam setiap malam sebelum korang nak tidur tu, korang fikir setiap hari macam dalam hari tu kan, dalam hari ni apa yang saya buat. Apa yang saya buat benda yang baik. Contohnya kan, korang akan fikir aku buat baik ni, saya buat baik ni. Lepas tu korang akan fikir apa benda yang tak baik yang korang buat kan. Mungkin tak baik ke atau benda yang salah ke kan. Lepas tu korang cuba untuk besok korang jangan buat benda macam tu. Benda tu yang akan merubahkan korang daripada negatif jadi positif. Bermakna setiap malam kita akan flashback, kita akan postmortem balik. Apa yang kita buat pada hari tu. Lepas tu kita fikir untuk membuat satu yang lebih baik untuk besok yang macam tu kan. Itu benda tu walaupun sikit, impact dia besar sebenarnya tau. Benda sikit-sikit ni lah yang kadang kita tak nampak. Kita fikir macam benda sikit-sikit ni tak pandang. Nak terus perubahan yang besar macam tu kan. Kita takkan dapat perubahan besar kalau kita tak ubah benda kecil-kecil. Itu je, benda kecil-kecil yang paling penting sebenarnya. Itu je lah. Sama aja bang macam rezeki bang. Kalau ada rezeki kecil, kalau kita tak ambil, kita gimana mau dapat rezeki besar bang? Betul lah. Jangan mimpi lah tiba-tiba nak dapat 1 juta. Tapi tak nak bersyukur dengan 10,000, 5,000. Alah cuman order RM80. Yalah, macam tu jangan sayang, jangan itu rezeki sayang. Macam tu. Jadi itulah saya pesanan dari saya Pratna, dari Mang Asben juga untuk di Dapur Jogja. Semoga apa topik kita malam ini yang membahas tentang mengapa kita harus positif,
Semoga bisa diambil hikmahnya ya, Bang. Yes, Yang positif diambil, yang negatif dibuang aja saya. Yang pastinya terima kasih banyak sudah join di Facebook Live-nya Dapu Jogja. Jangan lupa untuk like dan share juga. Terima kasih untuk Rita Komala. Terima kasih untuk yang di IG juga. Wah, ramainya di IG nih yang join nih, Bang. Boleh kita baca satu-satu, Bang? Boleh kita bacakan satu-satu. Aduh, ternyata bacakan nih sayang, karena banyak sekali sayang tuh. Sudah ada yang join dari Kila Lautfi ya. Kila Lautfi. Hai juga. Kila Lutfi, terima kasih. Terus juga dari siapa nih? Dari Mami, terima kasih Mami. Terima kasih Mami. Semoga sehat Mami. Lepas itu My Mom's Kitchen, terima kasih. Syahir, terima kasih Syahir. Join. Mama Abigail, terima kasih Mama. Abigail, terima Lepas kasih. Abang Azwan, terima kasih Abang. Lepas dari Mon Heleni. Thank you join. Mama Jakia, Nenek, terima kasih Nenek. Terima kasih Diana Azman, terima kasih. Dari Dermawan, thank you sudah join. Lepas itu dari siapa lagi nih? Banyak banget saya malam ini. Bakulan Lita, dari Hanan Kamalia, dari Ana Sulaiman. Sulaiman, terima kasih join. Terima kasih sudah join ya pastinya. Terima kasih banyak untuk orang semua. Semoga orang selalu dilindungi sama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang pastinya selamat malam semuanya. Besok kita kelas lagi. Lepas itu saya Kari Zuri dan saya Rata Pratiwi. Kami daripada Dapur Jogja. Kepakaran kami adalah menghasilkan sambal asli dengan cita rasa Indonesia untuk kepuasan makanan bersama keluarga tercinta. Dan kami membantu mereka yang rindukan sambal asli rasa Indonesia. Boleh hubungi kami di sosial media saya atau di Facebook atau di IG, atau boleh hubungi kami di 011111264120 saya. Yes, boleh follow kita dekat IG, dekat Facebook, dekat Twitter, dekat YouTube. Yes. Kan. Okey, boleh tengok semua kat situ. Waduh, Kak Fatihah baru masuk join nih. Baru join nih Kak Fatihah. Udah kasih love aja tadi. Kak Fatihah, terima kasih Kak Fatihah. Wah, sudah join walaupun sudah mau terakhir. Sebenarnya sudah saya rata mau habiskan karena kita sudah dari tadi kita udah start ya Bang, dari pukul 10. Besok malam kita akan live lagi. Besok malam kita akan topik lain pula. Besok malam kita live lagi dengan topik yang lain pula yang pastinya selalu positive thinking. Dan selalu tersenyum. Oke? Selamat malam semuanya. Selamat malam Kak Fatihah. Thank you sudah join. Apa nih Kak Fatihah? Baru nak join. Akak anak dah tidur. Akak dah tidur. Paham. Tak apa Kak, besok kita join lagi ya kan. Jam 10 malam lah. Nanti sebenarnya join lagi untuk esok. Terima kasih Kak Fatihah. Jangan lupa besok join lagi tau. Oke. Assalamualaikum semuanya. Selamat malam.